Guys, kembali kita bekerja di halaman rumah warga Tasbih ya. Ini dia lokasinya guys. Sambil nunggu mesinnya siap tempur ya, kita rekam-rekam dulu halamannya. Ya guys, tetap semangat guys. Hati-hati dalam bekerja. Utamakan keselamatan kerja. Tetap semangat, semangat, semangat. Oke, oke.
istirahat dulu kita guys. Minum-minum ya, minum kopi. Minum kopi kita dulu guys. Sekarang kita ngerapiin bunga. Aduh, daun bidara ya, pohon bidara. Nggak tahu pohonnya guys, apa nama pohonnya ya. Kasih tahu ya guys ya, yang tahu nama pohonnya kasih tahu ya. Kasih komentar ya. Ini pohon apa nih? Pohon, aduh lupa. Ketapang, kok ketapang pula? Nggak tahu guys. Ya. Sudah selesai kita babat halamannya guys. Selanjutnya kita akan merapikan bunga. Setelah merapikan bunga kita nyapu. Yuk kita lanjut. Let's go.